Sóttvarnalæknir vill kanna hvort kórónuveiran sem nú greinist sé veikari en sú sem greindist í upphafi. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar efast að svo sé. Næsta vika sýni hvort sprenging verði í smitum. Yfirmaður Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar varar við því að treysta þeim of á bóluefni í baráttunni við COVID-19. Sóttvarnir séu og verði besta vörnin. Verslunarmannahelgin var með rólegasta móti í ár, enda öllum útihátíðum aflýst vegna kórónuveirunnar. Lögreglan hafði þó í nóg að snúast. Töluverð umferð inn í höfuðborgina. Innlimun landtöku byggða á Vesturbakkanum inn í Ísrael í löngu hafin, þótt formlega hafinu verið frestað, segir palestínsk blaðakona. Hún telur að innlimunin gangi hratt fyrir sig, bregðist alþjóða samfélagið ekki við. Íslensk kona sem hefur búið í Bandaríkjunum ákvað að flytja með fjölskyldu sína til Íslands vegna kórónuveirufaraldursins. Hún vill ekki bjóða börnum sínum upp á annan vetur í fjarkennslu. Gott kvöld. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir telur ástæðu til að kanna hvort súgerð kórónuveirunar sem nú greinist sé veikar en sú sem var í vetur og vor. Til greina kemur að herða reglur ef nýtt spálíkan sýnir mikla útbreiðslu veirunar. 8 ný smit greindust í gær og voru 5 sem greindust í sóttkví, sem þýðir að 80 manns eru nú með virk smit. Beðið niðurstöður aðgreiningar en veira sem greindist af sömu tegund og greinst hefur í annari af þeim tveimur hópsýkingum sem í gangi. Að sögn sóttvarnalæknis virði sem ekki sé mikið smit við landamærin, en hins vegar vekja áhyggjur hversu dreifð veiran Hann telur mögulegt að vera nú sé veikari en sú sem greindist í upphafi faraldursins. Ég held að það sé tímabært að fara að skoða það og fá álit á því hvort að svo sé. Og vonandi getum við byrt upplýsingar það núna á næstunni. Þórólfur segir að búast megi við að smituðu með eftir að fjölga á næstu dögum og að ef ekki sæist árangur af þeim aðgerðum sem gripið hefur til, myndi smituðu fjölga mikið. Til stendur að birta á næstunni spálíkan líkt og gert var þegar veiran braust út og segir Þórólfur að til greina komi að grípa til harðari aðgerða á grundvelli spárinnar reynist hún dökk. Það gæti alveg gerst og ef að það lítur út fyrir og í sérstaklega nú næstu dögum ef við förum að fá mikla aukningu á tilfellum og áfram dreifingu út allt land til dæmis, að þá gæti alveg komið til greina að herða á þessum reglum sem að nú í gildi. Hins vegar vil ég bara benda á að það ekki síður og kannski meira mikilvægar að fólk fari eftir þeim reglum sem í gangi heldur en að setja mjög harða reglur sem að kannski fólk fer ekki eftir. Þannig að þetta snýst eiginlega allt saman það að fólk fari eftir þeim reglum sem í gildi, ekki nákvæmlega hversu stranga reglur eru settar. Víðir Einarsson yfirlögregluþjónn telur ekki ástæðu til að beita þá sem ekki fara að reglum meiri hörku. Nei, við teljum að það sé skynsamlegra að bara höfða til skynseminnar. Við vitum auðvitað að það fólk sem trekkt til en og við sáum það líka bara þegar þetta var að fara stað í vetur að við þurftum alltaf nokkra daga svona með vorum aðeins að jafna okkur á fréttunum og taka síðan þátt í þessu verkefni og við heldum að það sé betra og svona reynslan sýnir það virkaði og við heldum að það muni gera það líka núna að við bara vinnum þetta saman, tökum þetta sem ein liðsheild og það vænlegast til að skila árangur miklu frekar heldur en að fara að beita einhverju hörku. Það einhvern veginn ekki svona leiðin í íslensku samfélagi höldum við. En upplýsingafundurinn í dag var ekki eini fundur þríeykisins því strax að loknum upplýsingafundinum fóru þau hingað í Vatnsmýrina í höfuðstöðvar Íslenskrar erfðagreiningar og funduðu með Kára Stefánssyni forstjóra Íslenskrar erfðagreiningar ásamt fleirum ástandið og hvað sé til ráða. Kári telur að skima í öðruvísi þar sé skima frekar í kringu þá sem hafa greinst fremur en að skima eftir slembi úrtaki. Hann ásamt fleirum á þeirri skoðun að næstu dagar og næsta vika muni ráða úrslitum hvernig tiltekst hvort að hér geysi komi upp annar kórónuveiru faraldur. Hann segir helmingslíkur á því að það takist hann á utanum þetta eða hér verði sprengja. Ásamt þríeykjunni svokallað voru Tór Aspelund, prófessor í líftölfræði og fulltrúa rakningateymisins á fundinum. Að sögn Kára Stefánssonar, forstjóra Íslenskrar erfðagreiningar, ræddu þó ástandið og reynt hafi verið átta sig á möguleikunum hvort skimu eigi eftir slembi úrtaki eða í kringu þá sem eru sýktir. Það var svona mat manna á þessum fundi að næstu 2-3 dagar myndu stjera úrum hvernig við bregðumst við, hvort að þurfa að breyta skilmálum það hvernig fólk hefði haga sér og svo framvegis.
Kári segir íslenska erfðagreining hafi alltaf verið með allan tímann og meðal annars raðgreint á veiru sem 16 ótengdir einstaklingar séu nú greindir með. Það segir að skimun á landamærum hafi virkað. Hann efast að veiran sé veikar en hún var, heldur sé skýringar hennar að leita í meiri skimun. Ég held að í næsta vika sé verði mjög afgerandi, annarkvort kemur þetta smit til þess að hjaðna eða það verður sprenging og þetta breiðist út sem ný bylgi af þessum faraldri. Ég held að það sé svona helmingslíkur á hvoru fyrir sig. Kári gerir ráð fyrir breyttu fyrirkomulagi skimunar. Ég held að svona eina aðgerðin sem að kemur út úr þessi er svo að byrja að beina skimuninni meira að fólk í kringum þá sem hafa síst heldur en slembi úrtækið. Því að slembi úrtækið segir okkur að veiran þó hún sé komin víða, hún er núna komin af alla landsfjórðunga utan Austurlandið, að þá er hún eftir út um allt. Þessu tengt. Stórar hópsýkingar COVID-19 hafa síðustu daga komið upp í fjölda ríkja sem hefðu náð tökum á faraldrinum. Það nú verið að herða sóttvarnaraðgerðir að nýju, til dæmis í Bretlandi, Þýskalandi og Ástralíu. Staðfest smit á heimsvísu eru komin yfir 18 milljónir og dauðsföll nálgast 700.000. Rússar boða bóluefni fyrir áramót en yfirmaður Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar varaði við þeim hugsunarhætti í dag að bóluefni myndi leysa allan vanda. Mikilvægast var að gæta að sóttvörnum og fylgja fyrirmælum yfirvalda. A number of vaccines are now in phase 3 clinical trials and we all hope to have a number of effective vaccines that can help prevent people from infection. However, there is no silver bullet at the moment and there might never be. For now, stopping outbreaks comes down to the basics of public health and disease control. Umferð hefur gengið vel á frídegi verslunumanna sem alla jafnar einn mesti ferðadagur ársins. Þórhildur Þorkelsdóttir fréttamaður er við Rauðavatn. Þórhildur, það eitthvað færra á ferðinni núna en venjulega á þessum tíma árs, er það ekki? Jú, mikið rétt. Það svona 30% minni umferð en venjulega á þessum degi á þessum tíma á frídegi verslunumanna. En það alveg óhætt að segja að stór undarlegri verslunumanna helgi sé að ljúka. Öllum hátíðum var aflýst og eðli málsins samkvæmt var bara frekar svona rólegt land allt. Fólk var að hittast í sumarbústöðum og tjálsvæðum en það náttúrulega fjöldatakmarkanir þannig að þetta var svona með rólegasta móti. En aftur á móti þá vantar lögregluna aldrei verkefni og frekar en venjulega. Og bæði hér á höfuðborgarsvæðinu, Akureyri og í Vestmannaeyjum var eitthvað útköll vegna ofbeldismála, það var einhver fíkniefnamál og svo var eitthvað partístandi í heimahúsum. En svona heilt yfir lögreglan þó að segja að helgin hafi nú bara gengið nokkuð vel. En hjá mér Hörður Lillendal hjá umferðarlögreglunni. Hörður, hvernig hefur umferðin gengið í dag? Þetta svona þessi klassíska verslunarmannahelgar spurning. Hún búin að ganga mjög vel. Við erum mjög ánægðir. Engin óhöpp, engin slys. Það var eitt slys á höfuðborgarsvæðinu og það var bara í morgun og það var vegna þess að annar ökumaður var að horfa niður á síma sinn en ekki fylgjast með umferðinni og keyrði á annan bíl. Þannig að við ítrekum það að fólk sé nú að huga með aksturinn. Hraðakstur og framúrakstur borgar sig ekki. Eins og við sjáum hérna bara fyrir aftan mig að þá hægist á umferðinni hérna á leiðinni til borgarinnar við hringtorginn og svo leiðist, þannig að framúrakstur borgar sig engan veginn. Þið hafið fundið fyrir svona að það sé minni umferð en venjulega á þessum degi? Já, við höfum fundið fyrir því. Alveg hérna, greinilega. Það hérna, þetta einhver undarlegasta verslunarhelgi sem maður sé eru upplifað bara. Engar hátíð eru ekki neitt, þannig að þetta öðru vísi. Eitthvað ölvunarakstur? Það hefur verið aðeins það, já. En við tökum bara á því eins og við erum vanir. Einmitt, fólk þá að fara jafnvel á snemma á stað? Já, fer á aðeins og snemma á stað eftir partí gærkvöldsins. En við ítrekum bara engan hraðakstur, engan framúrakstur. Við viljum fá alla heila heim og það er búið að ganga mjög vel í dag. Kærar þakkir fyrir þetta Hörður, við segjum þetta gott hérna. Takk fyrir það.
Yfirvöld í Ísrael hafa ekki enn innlimað hluta Vesturbakkans eins og tilstóð. Palestínsk blaðakona segir að í raun séu þau löngu byrjuð að innlima stóran hluta svæðisins. Vesturbakki Jórdan, oftast kallaður bara Vesturbakkin, hefur verið undir hernámi Ísraels í áratugi eða allt frá sexdagastríðinu 1967. Til Vesturbakkans telst rúmlega 5600 ferkilómetra svæði. Samkvæmt Óslóarsamkomulaginu er honum skipt upp í nokkur svæði. A sem palestínumenn ættu að ráða yfir, B þar sem palestínumenn og Ísrael ættu að fara með sameiginlega stjórn og svo svæði C sem Ísraelar ráða algjörlega yfir, sem 60% af Vesturbakkanum. Þar hafa verið byggðar minnst 250 landtökubyggðir og í þeim búa yfir 600.000 manns. Íbúar landtökubyggða fá ýmiss konar fríðindi, til dæmis greiða þeir lægri skatta. Streets in the West Bank that are reserved for Israeli settlers only or tourists, but they're not reserved for Palestinians. Palestinians are not allowed. Svæðin sem landtökubyggðir eru byggðar á eru ekki valin af handahófi. Byggðirnar eru iðulega uppi á hæðum í kringum palestínsk þorp og borgir en einnig á landi sem ríkt af auðlindum. Which is why we're still dependent on Israel economically, access to health, access to resources. We buy back our water from them and electricity, so it creates that dynamic. Hingað til hafa þessi svæði ekki talist hluti af Ísraelsríki, en í vor tilkynnti Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, að nú væri kominn tími til að viðurkenna landtökubyggðir sem hluta af landinu. Og hann hygðist hefja innlimun þeirra 1. júlí. Því var svo frestað vegna kórónuveirufaraldursins. July 1st announcement was merely an announcement to formalize annexation rather than an initiation into annexing parts of the West Bank. And I think this is a disparity that should be understood, that annexation on the ground has been happening. It's been happening for decades. Innlimuninni hefur verið mótmælt bæði í Palestínu og í Ísrael. Þá hefur fjöldi stjórnmálaleiðtoga fordæmt þessar fyrirætlanir sem brota á alþjóðalögum. Þeirra á meðal Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra. En bandarísk stjórnvöld hafa lagt blessun sína yfir þetta. Innlimun á landtökubyggðum í raun skrifuð inn í friðaráætlun Donalds Trump bandaríkjaforseta sem kynnt var með viðhöfn fyrir árinu. Formleg innlimun á hluta Vesturbakkans breytir kannski ekki miklu fyrir daglegt líf palestínumanna á þessari stundu, segir Mariam. But if this does go through and it is allowed to formally declare them as part of the state, then this is greenlighting everything they have done and everything that they will do at a faster pace now. Umferð verður hleypt nýja brú í borginni Genúa á Ítalíu á næstu dögum, næstum tveimur árum eftir að 43 fórust þegar gamla brúin hrundi. Ættingjar fórnarlambanna voru ekki viðstaddir opnunarathöfnina. Hluti Morandi í brúarinnar hrundi þann 14. ágúst 2018 í mikilli rigningu en rannsók leiddi síðar í ljós að viðhaldi hafði ekki verið sinnt og aðeins tímaspursmál hvenær hún gefi sig. Hún var síðar sprengd til grunna og bygging nýrrar hófst. Og það rindi líka duglega á Sergio Mattarella forseta Ítalíu nú síðdegis en hann ók fyrstur yfir brúna sem hönnuð af ítalska arkitektinum Renzo Piano. Stuttu síðar opnaði Giuseppe Conte forsetisráðherra brúna formlega en umferð verður ekki hleypt hana fyrir hann á morgun eða miðvikudag. Ættingjar fórnarlambanna vildu ekki vera viðstaddir athöfnina og segja yfirvöld ábyrg fyrir því að ættingjar þeirra létu lífið. Poteva essere fatta prima, senza che accadesse la tragedia, perché se c'era un ponte vetusto, si buttava giù e si faceva quello nuovo. Fjölskyldur þeirra sem fórust ætla koma saman við brúna á föstudaginn í næstu viku og minnast þeirra sem létu lífið þegar 2 ár verða frá því morandi í brúin hrundi. 25 milljónir fóru gömlu brúna á dag og íbúar fagna því að ný sér risin. Guardi, la cosa meravigliosa innanzitutto perché in 2 anni ricostruire una cosa del genere. Io sono venuto quando è caduto, lo stesso giorno, sono venuto quando l'hanno demolito, era lì sopra ed è stata un'emozione veramente molto molto grande. E oggi lo stesso sarà un'emozione, verrò, cioè lo guarderò in televisione perché più che altro il pensiero a quelle persone che sono rimaste lì sul ponte. Íslensk kona sem búið hefur í Bandaríkjunum árabil segir að heimsfaraldurinn hafi orðið til þess að fjölskylda hennar ákvað loksins að standa við stóru orðin og prófa að dvelja veturlangt á Íslandi.
Fjölskyldan býr í Kaliforníu. Vorið þar reyndi á, allir heima í fjarvinnu og heimaskóla. Við erum mjög þreytt að því, líka því að það var svona hálgert útgöngubann, maður fekk bara svona innilokunum kennt. Og svo líka hvernig það tíma að leika, þá myndum við ekki leika saman, við þurftum að leika bara allein með eitthvað bolta eða eitthvað. Það var ekki skemmtilegt, hér er miklu meir skemmtilegt og það er hér ég er bara ég get bara að gera hvað ég vil. Fjölskyldan ákvað að skella sér í sumarfrí til Ísland svo ætlaði aftur út í haust en skiptum skoðun þegar ljóst varð að í Bandaríkjunum stemdi í annan fjarkennsluvetur. Það er eiginlega ekki hægt að bjóða börnunum okkar upp á það þegar við höfum tækifæri að bjóðum upp á eðlilegt líf hér. So we thought, well, why not just extend our stay for a full year here in Iceland. Fleiri Íslendingar sem þau þekkja í Kaliforníu hafa tekið sömu ákvörðun. Ég bara spennt að vita hvernig það mun vera eins og ekki alveg eins og ég bara spennt að vita ég fara að hafa nýja vini. Svöfulist ekkert á blikuna þegar skóla yfirvöld tilkynntu að Saga, 5 ára dóttir þeirra, þyrfti að koma með grímu í leikskólan. Það gekk nefnilega ekkert allt og vel í flugvélinni og leiðinni hingað. Við vorum ekki komin nema 1-2 tíma upp í lofti þegar hún var farin að geta grímuna. Gríman var bara horfin og komin upp í hana. Svava og Nikolas sem frá Belgíu höfðu oft rætt að prófa að búa á Íslandi og faraldurinn gaf þeim tækifæri til þess. Þau útiloka ekki að dvelja lengur, haldi faraldurinn áfram að grassera vestanhafs. Finnst þau örugari hér og treysta yfirvöldum betur. I'm glad to be here. I feel a little bit like a refugee in this situation, right? Og okkur líður vel hér. Svo bara komin tíma á að koma og vera hérna. This could be the opportunity to move back to Europe. Tálknafjarðarhreppur vill ekki taka þátt í að fjármagna endurnýjun hjúkrunarrýma á Patreksfirði. Það þýðir að Vesturbyggð þarf að öllum líkindum að taka á sig hlut beggja sveitarfélaga. Heilbrigðisráðherra ákvað í fyrra að fjármagnið skyldi varið til endurnýjunar og uppbyggingar á hjúkrunarrýmum víða land. Hluti af því var endurnýjun hjúkrunarrýma á Patreksfirði. Þar er aðstaða úr sér gengin, herbergi tvíment og eitt þrímment. Hluti af tilkostnaði endurnýjunar þarf þó að koma frá sveitarfélögum. Í tilviki hjúkrunarrýman á Patreksfirði eru það 17%. Gengið var út frá því að Vesturbyggð borgaði meiri hlutan en að tálknfyrðingar myndu ráðstafa 15 miljónum til verksins. Þeir hafa nú neitað að leggja féð til. Eftir að hafa farið vel yfir málið þá var niðurstaðan að já, taka ekki þátt í þessu þó mikilvæga verkefni. Það er rétt að taka það fram að það er mikilvægt að þessi rými, allur rými sem eru á Patreksfirði og eru löngu úr sér gengin að þau séu endurnýjuð. Ólafur segir að tálknfirðingar vilji fremur forgangsraða uppbyggingu 12 þjónustu íbúða innan sveitarfélagsins. Tálknfirðingar eru að taka þátt með ráðgerum og uppbyggingu þessar íbúða sem að munur rísa hér og mér finnst ekki sanngjart að lítið sveitarfélag þurfa að vera á mörgum stöðum í uppbyggingu. Enn er þó hægt að ráðast í endurbætur þótt tálknfirðingar neiti að taka þátt í kostnaði. Það virðist þó einungis mögulegt ef Vesturbyggð greiðir bæði sinn hlut og Tálknafjarðar. Það telur í heild 60 miljónir. Okkur finnst virkilega mikilvægt að styrkja eins og hægt er þær stofnanir sem hér eru fyrir og hlúa að því og þá í þessu tilfelli með hjálp ríkisins. Þannig að okkur finnst í raun grátlegt að þetta hafi orðið ofan á hjá þeim. Iða Massebil segir Vesturbyggð hafa spurt hvort ríkið geti komið til móts við þennan auka tilkostnað en ekki líti út fyrir að svo verði. Sveitarfélagið hefur því ekki ákveðið næstu skref. Norðurýrin John Hume sem fékk friðarverðlaun Nóbels árið 1998 er látinn 83 ára að aldri. Hume var leiðtogi hófsamra lýðveldi sinna á Norður-Írlandi og barðist alla tíð fyrir friðsamlegri lausn og deilum samband sinna og lýðveldi sinna. Hann fékk friðarverðlaun Nóbels árið 1998 ásamt David Trumbull leiðtoga sambandsinna fyrir að koma á friðarsamkomulagi í það ár sem kennt við föstudaginn langa. Þar með lauk blóðugum deilum sem höfðu staðið í áratugi, deilur sem voru eins og margar aðrar að mati Humes sprottnar af fordómum. Because at the end of the day all conflict is about the same thing. It's about seeing difference as a threat. And what we all have to learn is what the peoples of Europe learned and we are learning in Northern Ireland. Difference, whether it's your race or your religion or your nationality, is an accident of birth. And it's not something we should be engaged in conflict about. It's something we should respect.
Stærsta hljóðfæri Frakklands, orgelið í Frúarkirkjunni í París, slapp vel þegar hluti kirkjunnar brann í fyrrasumar. En það fullt af ryki og drullu. Hreinsun hófst í dag og búist við að hún taki 4 ár. Notre Dame kirkjan í París skemmdist mikið í bruna í apríli fyrra en verður endurbyggð í sömu mynd. Verkinu á að ljúka 2024 og orgel vinir frúar kirkjunar eiga því mikið verk fyrir höndum að ná að hreinsa orgelið á þeim tíma. It's about 8,000 pipes inside and the different parts of the mechanic of the action of the instrument. So a lot of metal and wood parts to clean and to try to remove all this lead who is everywhere in the organ. Svona hljómaði orgelið fyrir nokkrum árum, en það fæst varla hljómur úr því í dag því það þakið blýi sem lak úr brennandi þakinu ofan í pípurnar. Í hitabylgjunni í fyrra sumar skemmdist að töluvert en hluti kirkjunar var þá opinn fyrir veðri og vindum. Orgelið verður allt tekið í sundur og Jóhann segir erfitt verk fyrir höndum. Það taki svo líklega hálft ár að stilla hljóðfærið að hreinsun lokinni. We know that we'll have to be very patient over the next few years, but with a lot of hope to find and the building and both instruments exactly as they were before or almost exactly. And of course we are waiting to this day in apparently in 2024 when the building will reopen and we are very excited and looking forward to this. Og þá að veðri. Það verður hæglætisveður áfram á morgun og skýjað en úrkomu lítið. Fer að rigna vestast á landinu upp úr hádegi en víða rigning sunnan og vestan til annað kvöld og hvessir syðst á landinu. Hiti 8 til 15 stig hlýjast norðaustanlands. Það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem hefur umsjón með íþróttafréttum kvöldsins. Víði Reynisson yfir lögregluþjónn hjá Almannavörnum segir erfitt að svara mörgum af spurningum KSI varðandi framhald Íslandsmótanna í fótbolta. KSI og Almannavarnir munu funda á morgun. Innvíð á Nesinu, árlegt góðgerðamót Nesklúbbsins í golfi var haldið í dag. Áhorfendur voru þó ekki leyfðir vegna hertra sóttvarnareglna. Og Hlynur Andrésson heldur áfram að bæta hvert Íslandsmetið og fætur öðru í lengri hlaupum. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sóttvarnalæknir vill kanna hvort kórónuveiran sem nú greinist sé veikar en sú sem greindist í upphafi. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar efast um að svo sé. Næsta vika sýni hvort sprenging verði í smitum. Yfirmaður Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar varar við því að treysta of á bóluefni í baráttunni við COVID-19. Sóttvarnir séu og verði besta vörn. Verslunarmannahelgin var með rólegasta móti í ár enda öllum útihátíðum aflýst vegna kórónuveirunar. Lögreglan hafði þó í nóg að snúast, töluverð umferð liggur inn í höfuðborginni. Innlimun landtökubyggð á Vesturbakkanum í Ísrael í raun löngu hafin, þó formlega hafinni verið frestað, segir palestínsk blaðakona. Hún telur að innlimunin gangi hratt fyrir sig, bregðist alþjóðasamfélagið ekki við. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Þessum fréttatíma lokið, verið sæll.